Väaren sajcht et Psalm 23. Un soo, daut es een feina Psalm fa ons toom aun denkjen, krakjt nu, waut fa eene Tiet wie en sent. Aun denkjen, daut Gott ons Hoad es. Wie hauden eene feine Enleidunk von onse Gowen brucken, waut Gott ons jejäft haft. Wie räden doa latst aul eemol een bät von. Un soo, woo haft die daut jegonen von dan? Hast du een Dinkj kunt eewen, wua du waut soo wiet veleicht aul von vejäten haudst, ooda waut goanich sea jeeeft haudst? Daut aundre Dinkj, waut ekj aun denkjen deed, ieescht aus ekj räden deed, daut wia, oba hee säd, siene Fru haud am Moot tojesproaken, Dinja to doonen, waut hee goanich wudd jedocht haben, daut hee kunn. Soo hee wia enjeworden, hee kunn väl mea beschekjen, väl mea veschiedne Dinja doonen, fein es waut hee jedocht haud. Soo, dan docht ekj soo, okay, oba wan ekj aun Gowen denkj, dan denkj ekj foaken aun mie selfst. Waut sent miene Gowen? Waut wudd ekj aula kjennen doonen? Waut kaun ekj fein doonen? Ooda waut kaun ekj nich fein doonen? Un oba dan sell wie uk aun denkjen, oba de Menschen rom mie, waut doa rom mie sent, nu krakjt mott sennen, waut en dise Stow sent, nu krakjt, besied die, ooda diene Famielje tus, ooda diene Frind, ooda diene Metoabeida, wäa emma. Veleicht fält die daut krakjt aun die, daut du irjentwäm Moot toosprakjst, hey, dit wurscht du goot kjennen, du jleefst, du kaust goanich, oba du wurscht daut fein kjennen doonen. Vesieekj daut mol. Veleicht wudd wie dän Wajch kjennen, foaken wäm Moot toospräakjen, un dee wudd uk niee Dinja lieren, waut hee ooda see kunn doonen, waut see goanich jedocht hauden. Soo daut wia een feinet Dinkj, waut wie hieeden. Un ekj docht uk, daut Leet, waut wie sungen, daut latste, daut wia eene feine Aunleidunk fa onse Bootschoft vondoag. Daut Leet, daut sajcht, dreit june Uagen no Jesus. Kjikj mol gaunz jlikj en sien leeftoljet Jesecht nenn. Un dan, wan du daut ieescht woascht doonen, un du woascht no Jesus kjikjen un en sien Jesecht nenn kjikjen, dan woaren de Trubbels von dise Ieed aunfangen kjlanda to woaren. Daut woat sikj framd feelen, woo kjlien de Trubbels opp dise Ieed opp eemol woaren sennen. Daut es waut daut Leet sajcht opp Enjlisch, daut woat framd sennen, woat sikj interessaunt feelen, daut de Trubbels opp de Welt opp eemol sikj soo kjlien spieren, daut see kjikjen no Jesus. Soo, daut weetst du aul, wan du dien kjlienet Baby, wan du mol eent jehaut hast, em Jesecht nenn kjikjst, dan denkjst du bloos aun daut un woo schmock daut sitt, nich? Un woo sea du daut jleichst, nich? Dan daut, äwa je daut denkjst goanich aun, woo, ooda daut noch must daut Fieabilt betolt un aule Sorten Dinja, nich? Daut bie mol daut vejatst daut bloos. Ooda aus wäm sest, wäm wäa du jleichen deist. Soo, un dan, ooda even en de Natua gonen kjikjen, nich? Un soo krakjt daut selwje Dinkj. Soo, daut es een, wua ons daut maunchmol fälen deit, ooda actually foaken aun fälen deit, un soo wie eendrajchtich doonen, no Jesus to kjikjen, daut es waut de Bibel sajcht. Kjikjen opp no Jesus, daut sajcht opp, no Gott, daut sajcht opp mearere veschiedne Städen. No Hecht kjikjen, no Gott. Un wan wie daut doonen, dan opp eemol dan, de Trubbels, dee sent werkjlich noch krakjt soo groot aus dee ieescht wieren, oba, saj mol, soo aus wie doa no kjikjen, daut veendat dan, nich? Soo, daut es waut daut deit. Soo, daut Fieabilt, daut motten wie noch betolen, nich? De Hydro Bill ooda de Insurance ooda waut emma daut es, daut motten wie noch betolen, wan wie no Jesus kjikjen. Oba wan wie kjennen en Leew sennen met Jesus, wan wie kjennen am vetruen, dan, wan wie ons Hoat voll Freid es fa am, ooda, jo, soo aus ekj säd, voll Vetruen, dan opp eemol dan, wan doa uk de Trubbels sent, oba opp eemol dan kjikj wie doa aundasch no. Un soo, wie wellen vondoag een bät om Himmel denkjen. Väl von ons, dee han veleicht ieescht wäm, wäa es wajchjestorwen de latste Tiet. Un ooda wie han veleicht go wie derch schwoare Tieden derch, wua ons daut noch mol fält, okay, wie wellen noch mol nom Himmel kjikjen. Mie haft daut scheen vom Himmel to räden, doa, veleicht doo ekj daut doawäajen soo foaken, oba mie felt sikj soo, okay, soo wie läwen fa de Eewichkjeit, nich? Daut sent waut wie wellen sennen. Doo wie werkjlich, wie han väl Drockigkeiten hia em Läwen to doonen, onse Gowen uttoläwen, een Säajen to sennen, Jelt to vedeenen, bloos daut von een Dach bat de näakjste to moaken, ooda een Joa bat de näakjste, woo emma. Oba ekj jleew, wie wudden aula sajen, na jo, oba wie läwen fa de Eewichkjeit, daut Läwen, daut es hia mau soo lang. Nich, ekj meen, woo lang plonst du to läwen? Oba wie kjennen äwatalen, veleicht woo lang daut kunn sennen von onjefäa. Ekj meen, daut kunn ieescht een Dach opphieren, oba dan noch, wan daut nich, dan besied daut, nich ieescht Eeglakjs un soo wieda daut sent, dan kjenn wie een bät weeten, na, veleicht von onjefäa noch een Joa ooda 10 Joa ooda 20, fa some veleicht sajen noch eemol 40. Ooda emma, ekj weet goanich, daut see kjennen doonen, wan du trigjkjikjst no de latste 40 Joa, dee wieren ea noch kort, nich? Un soo, de näakjste woaren uk sennen, un doch kjrie wie väl beschekjt. Soo, oba de Eewichkjeit, aun de aundre Haunt, dee es sea lang. Dee haft kjeenmol aunjefongen, kjeenmol oppjehieet. Un soo, daut kjenn wie goanich vestonen, wie haben uk goanich mol vesieekjt to vestonen, wiels wie kjennen goanich. Daut halpt nich, oba doch, daut es, wan wie dan bloos sajen, eene lange Tiet, daut hieet nich soo opp, aus dit Läwen deit un soo. Waut es wichtich von de Eewichkjeit, waut es fein vom Himmel, waut woat doa sennen, to waut kjenn wie ons freien, wan wie onse Uagen een bät nopp kjikjen no Gott, von doa, bie Gott em Himmel, woo woat et doa sennen, ooda waut es doa, doa sent väl scheene Dinja, wie haben een poa Minuten, om een bät no kjikjen, soo daut Läwen es goanich daut Enj fa ons, fa ons Menschen. Wie weeten daut, wie jleewen daut, de Bibel lieet daut, daut wan wie hia stoawen, daut doawäajen onse Seel, ons Jeist, dee läft doawäajen wieda. Daut es goanich een Enj, wan ons Kjarpa uk begroft woat, ooda wie wajchstoawen. Soo, wan wie en Christus sent, dan es daut een scheenet Dinkj, actually, wan wie, I mean, daut Stoawen selfst es probably kjeenmol scheen, oba wan daut ieescht verbie es, daut de Kjarpa stoaft, dan es daut bloos scheen. Soo, wie läwen fa een eewjet Läwen. Un daut Dinkj es, ekj weet goanich, woo du aun Gott naunkjikjen deist. Woo du jelieet best, aun Gott nauntokjikjen, ooda woo du die aunjewant hast, aun Gott nauntokjikjen. Woo daut schaufen deit, es, wan wie ons sindich feelen doonen, ons schuldich feelen doonen, dan feelen wie ons wiet auf von Gott. Un oba wie kjennen daut weeten, daut de Bibel lieet ons daut, daut Gott jleicht de Menschen. Soo, hee kaun de Sind nich dulden, doawäajen feel wie ons wiet auf, wan wie ons schuldich feelen. Oba en Werkjlichkjeit, Gott well oba nich, daut wie veloaren gonen. Gott well han, daut wie sellen em Himmel sennen bie am. Daut finj wie en Efeesa Kapitel 2. Ekj well mol een poa Varsch läsen doa. Horch mol, waut daut hia sajcht von Gott un waut Gott sien Plon es fa ons. Doa sajcht et, es dit Efeesa 2, Varsch 4. Oba Gott es soo rikj aun Jnod. Un hee es ons soo goot en siene Leew, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren. Soo, wan wie en Sind sent, dan feel wie ons jeistlich doot, von Gott jetrant. Derch Jnod woa wie seelich. Daut Jnod, daut meent, daut es von Gott een Jeschenkj. Gott haft ons met Christus Jesus toop oppjewakjt un met am toop eenen Plauz em Himmel jejäft, daut hee en de tookjinftje Tieden, hia sajcht et, woo see, horch, horch, dit es Gott sien Plon fa de Eewichkjeit, daut hee, Gott, en de tookjinftje Tieden ons en Christus Jesus bewiesen kunn, woo vetraflich rikj hee aun Jnod es un woo sea goot hee ons es. Daut es Gott sien Plon fa de Eewichkjeit. Hee well mie un die daut wiesen, woo, opp Plautdietsch sajcht et, es dit, woo vetraflich rikj hee aun Jnod es un woo sea goot hee ons es. Okay, soo nu jleew wie daut aul, daut Gott ons goot es, daut hee Jnod haft fa ons. Em Himmel well hee ons daut bewiesen. Nochmol väl dolla. Un soo, doa kjenn wie ons freien. Em Himmel, weet wie daut, ekj weet nich, wan du aun Himmel denkjen deist, aun waut denkjst du dan? I mean, de Bibel rät von, doa woat eene Staut sennen, nich? Dee heet Nieet Jerusalem. Gott haud em Oole Testament sent väl Jeschichten von Jerusalem, nich? Doa hauden see dän Tempel, doa hauden see de Kjennichs wonen doa, de Profeeten kjeemen foaken doa han, daut wia de Hauptstaut em Launt fa de Juden. Un soo, daut es een Bilt. Von doa aun ha wie aus Christen kjeene Hauptstaut. Daut es kjeene Staut opp dise Ieed, oh, daut es de Christen äare Staut. I mean, doa sent wesse Gloowes, dee wudden daut een bät soo talen, oba werkjlich, de Bibel lieet nich soo, un wie haben daut uk nich soo. Oba em Oole Testament fa de Juden äa Launt, daut wia een Bilt fa ons, un soo Jerusalem wia de Hauptstaut, oba en dee Staut wia sea väl Kjrich. Meist en eent wia emma ieescht Oneenichkjeit, ooda de Fient kjeemen, dee wullen dee dol nämen, un dee deeden uk, bruakten de Wenj dol. neem de Menschen met, väl veschiedne, sea schwoare Tieden wieren doa aun dee Staut. Un oba dit niee Jerusalem, daut es nich soo, doa es daut sea scheen. Soo, doa sent kjeene Fiend. Soo, wan du aum Himmel denkjen deist, een Dinkj waut wie kjennen bloos weeten, doa woat kjeene Vesuchunk sennen, de Fiend es doa äwahaupt nich, dee es wajch. Soo, daut es kjeene Vesuchunk, daut es kjeen Beeset, nuscht Dunklet, nuscht Schlajchtet, kjeen Doot, kjeen Roaren, kjeene Weedoag, nich aun de Seel, uk nich aum Kjarpa. Un de Bibel sajcht ons uk, daut Gott wescht onse Tronen aula auf. Soo, wie gonen veschieden derch daut Läwen derch. Wie haben aula schwoare Tieden, oba some sent maunchmol soo noch väl mea aus aundre. Soo, woo emma väl du jleefst, daut du hast, ooda woo väl du hast, daut es een Dinkj, woo wie kjennen verwoats kjikjen, daut Gott woat sikj om daut kjemmren un hee woat daut aula wajchwauschen un doa woat gaunz Fräd sennen. Ekj weet nich, woo, wie sajen, wie jleichen aula hia em Läwen noch mol Fräd to haben, nich? Ekj meen, some nanen daut eene Vacation, ooda some nanen daut Sindach, ooda waut emma daut es, nu mol Tiet bloos fa ons selfst, ooda waut emma, some jleichen dan mol waut to doonen, waut an scheen jeit, some jleichen doa stell to sennen. Ekj weet goanich, waut emma du deist, toom noch mol een bät Fräd haben, ooda een Break haben, ooda something toom die erfreschen. Waut emma daut es, daut soo goot moaken aus du kaust. Soo de Himmel, daut es eene erfreschende Städ, daut es eene Städ von Freid un Fräd. Un Gott sajcht, hee moakt aule Dinja nie. Daut meent uk die. Soo, wie sent nu em Gloowen nie jemoakt, wan wie aun Jesus jleewen, sent onse Sinden aula wajchjewoschen. Hee haft ons Gowen jejäft, hee moakt ons een niea Mensch, wie haben een frescha Aunfank. Un oba wan wie em Himmel sent, dan woa wie daut werkjlich opp een gaunz aundra, deepra, foadja Wajch beläwen. Hee moakt aules nie, de Welt, de Ieed, de Himmel, waut emma doa een Poat vom Himmel es, es aules gaunz perfekt, gaunz fein, soo aus et ieescht emol em Goaden Eden wia, veleicht bloos noch väl bäta. Soo, hee moakt daut nie. Un soo, hee schauft doa aun de Staut, ooda waut emma daut es, woo emma daut woat sennen, de niee Ieed, de Bibel beschrift daut opp veschiedne Wäaj, daut woat sea, sea scheen sennen. Em Himmel woa wie Aunerkjanungen kjrieen fa de Dinja, waut wie hia fa Jesus jedonen haben. Soo dan kjenn wie ons froagen, soo, waut hast du fa Jesus jedonen hia opp dise Ieed? Waut fa Aunerkjanunk woascht du em Himmel kjrieen doafäa? Oba dan sajchst du veleicht, okay, well, waut wudd ekj motten doonen, om de Aunerkjanunk kjrieen? Well, ieescht mott wie aun ons kjemmren, daut wie doa han komen, daut es, wan bloos derch Jesus un siene Vejäwunk, oba wan wie doa verbie sent un wie em Himmel sent, soo, en Matäus 5, well, doa sent veschiedne Dinja, waut daut sajen deit, oba 5 Varsch 11 sajcht et soo dit en Matäus: "Seelich sent jie, wan de Menschen om mienthaulwen äwa junt schellen, junt vefoljen un junt aulahaunt Schlajchtet noräden, wan daut nich soo es. Un dan es jun Schauz groot em Himmel." Soo wan wie Vefoljunk lieden, nich fa onse schlajchte Dinja, oba wan wie aun Jesus jleewen. Wan wie, wan daut unja pressure, unja Druck sent un wie doawäajen motten Dinja aufjäwen ooda Famielje aufjäwen ooda veschiedne Dinja, waut wie velieren, wan daut es wäajen Jesus sien haulwen, doa woa wie eene Aunerkjanunk, een reward fa kjrieen. Matäus 6, Varsch 19 rät von: "Saumelt junt een Schauz, saumelt junt Rikjdom em Himmel." Daut meent nich, daut wie hia opp de Ieed nich sellen rikj sennen. Daut es fein, wan wie hia rikj sent. Some von ons haben de Gow jekjräajen von Gott, daut wie vestonen Jelt to moaken un met daut omtogonen, daut daut een Deel jeft. Un daut es fein. Un oba, soo wie kjennen em Himmel uk een Schauz saumlen. Un daut es bloos werkjlich, soo aus ekj daut vesto un ankjikj, daut es Dinja, waut wie hia fa Jesus doonen. Wäm methalpen, wäm de Help fälen deit. Daut kaun sennen met dän räden, fa dän bäden, Tiet nämen fa dee, fa dee eene Moltiet moaken, waut emma, waut dee de Bibel lieren, waut emma. Doa sent soo väl Dinja, waut wie kjennen doonen fa aundre Menschen. Dan sent wie wada bie onse Gowen. Soo waut wie fa sest wäm doonen, wan wie em Gloowen aun Jesus sent. Wie haben eene christliche Leew ooda eene christliche Oppgow, waut to doonen. Wan wie daut ut dän rajchten Senn doonen, daut tal ekj soo, soo aus ekj daut vesto, daut saumelt ons een Schauz em Himmel. Daut es, wan wie doa Jelt, I mean, nich Jelt, oba daut es, wan wie doa em Himmel auntolen. Daut es Jesus daut nant, jie saumlen junt een Schauz. Een Brooda fruach mie mol soo, wan aum Enj von mien Läwen, ooda hee säd von ons Läwen, bloos dee Dinja wudden bliewen, waut wie ut Leew fa Jesus jedonen hauden, woo väl wudd dan bliewen? Bloos dee Dinja, waut wie jedonen hauden, wan wie Jesus goot wieren. Un dan mott wie met denkjen, hey, woo väl wudden daut sennen? Nä? Woo väl von de Bootschoften, waut ekj brinj, brinj ekj bloos, wan mien Nomen opp dän Kalenda es, ooda woo väl von dee brinj ekj, wan ekj Jesus jleich? Un ekj well junt von de Bibel vetalen. Ooda woo väl von de Dinja, waut du deist un diene Gowen brucken deist, woo väl von daut es, wiels du Jesus jleichst un du deist daut fa am, woo väl von daut es bloos wan, na, ekj feel mie schuldich, un daut es uk soo fein, wan wie daut doawäajen doonen, daut es goot, daut wie dan sellen opphieren. Oba et es veleicht een Wajch von enaunda kjikjen, bloos om ons to checken, hey, woa wie aun Jesus, woa wie onse Uagen häwen no Jesus, wan, jo, ekj jleew, daut es et saul schaufen. Ekj jleew, daut es een jratra Säajen, wan wie de Dinja kjennen doonen, wan wie em Gloowen sent, wan wie aun Jesus jleewen, wie am jleichen. Daut kjemt väl bäta rut, aus een jratra Säajen es, wan wie daut bloos doonen, wan wie nu sellen. Oba even daut es fein. Maunchmol es daut Läwen soo drock, wie haben goanich Tiet om noch väl besied bloos daut schwind doonen, nich? Oba, jo, oba daut, woa wie ons froagen, woo daut aun ons es, waut es de Uasoak fa de Dinja, waut wie doonen. Em Himmel, daut es een Tus fa aul dee, waut aun Jesus sent, aul dee Christen, waut wie sent, aul dee, waut sikj aun Jesus hoolen un aun am jleewen. Daut es eene Städ fa an. Soo, Johanes 14, Varsch 1 un 2 sajcht et dit: Lot junt nich daut Hoat beonrujen. Jleeft aun Gott un jleeft aun mie, sajcht Jesus. En mienem Voda sien Hus sent väl Woninjen. Wan daut nich soo wia, wudd ekj junt daut jesajcht haben. Ekj go aulsoo doahan, junt de Städ reed to moaken. Some von ons, wie trakjen en daut Läwen rom, nich? Wie haben em Sieden ieescht wie jewont un haben en Ontario jewont, en Alberta un weet nich wua aulewäajen, un nu groots wonen wie hia. Un veleicht sent wie derch veschiedne schwoare Tieden jegonen, wäajen Jelt ooda wäajen Kolonie, soo, waut emma daut es. Un soo, maunchmol feelen wie ons soo, okay, wua es mien Tus? Ooda de aundre Wajch von kjikjen es, okay, soo, ekj paus nich en dise Welt nenn, daut es eene Welt dreien deit, ekj jleew aun de Bibel, daut, ekj vesto daut aundasch, ekj denkj aundasch aus de Welt deit, daut feelt sikj uk tus. Soo, ooda veleicht beläw wie wäajen de Schwierichkjeiten, ooda wäajen de Eensamkjeit, ooda wäajen de Krankheiten. Et sent veschiedne Dinja, waut ons kjennen moaken ontusich feelen hia opp dise Welt. Ekj denkj, waut wie ons kaun sea wieetvoll sennen, daut es, wan wie aun denkjen, daut em Himmel es eene Städ fa mie. Waut emma du hia beläft hast en dit Läwen, du beläwen deist, em Himmel es eene Städ fa die, wua du han hieescht, waut fa die jeplont es. Un doa woat et aula fein sennen. Un nu kaust weeten, nu sie ekj tus. Wie haben daut veleicht noch mol aula beläft, nich? Wan wie, veleicht sent wie, mie deed daut soo, wan wie opp eene lange Reis sent jewast, ooda veleicht eene Tiet jewast, es bloos butajeweenlich drock jewast. Un kom ekj no Hus, nu weet ekj, okay, daut es nu foadich. Nu sie ekj tus. Lot daut aula faulen, nu sent wie tus, nu sat wie ons dol, ooda wie gonen buten fa een Walk, ooda waut emma daut es. Daut es een down Wuat, oba dee Feeling von, okay, nu sie ekj tus, nu, jo, daut es daut foadich, nich? Soo, daut es em Himmel. Een Tus, eene Städ, veleicht eene Städ, veleicht es et soo, maunchmol jeit ons daut, wan wie to Oabeit foaren, nich? Mondachs zemorjes, some haben daut emma soo, heel Mondachs zemorjes jeit daut soo schlajcht, wan nu mott wie to Oabeit foaren. Oba väle jeit daut krakjt aundasch. Dee freien sikj, okay, Mondachs zemorjes, nu kaun ekj to Oabeit, daut jeit scheen, nu kaun ekj mol wada dit schaufen, waut mie scheen jeit. Daut es uk een Wajch von tus. Soo em Himmel bruck wie goanich to denkjen, oh, okay, doa mott wie bloos opp een Sofa sitten un waut emma. Nich? Daut es, wie woaren Gott doa deenen. Soo waut emma, wua emma du doa west nodenkjen, daut es beides rajcht, ekj jleew, beides biblisch, oba daut es eene Städ fa die. Daut es eene Städ, wua du han hieescht. Dit es miene Städ, dit es waut ekj hia saul sennen, dit es wua ekj kaun sennen, un daut es goot un fein un frädlich un waut emma, nich? Soo, daut es eene Städ, waut Jesus sajcht, doa sent väl Woninjen, daut es eene Städ fa die, wan du en Christus best. Un wan du nich best, dan kaust du die bekjieren, du kaust Jesus aunnämen, hee well die doa han un hee moakt fa die uk eene Städ reed, soo, woa wie verwoats kjikjen no de Städ. Un em Himmel woaren uk väl gleubje Lied sennen. Ekj weet goanich, aus wie dee woaren kjanen doa. Soo wiet aus ekj de Bibel kjan, weet ekj nich, daut de Bibel irjent waut sajcht, auf wie woaren dee kjanen ooda wie woaren dee nich kjanen. En some Städen wudd ekj veleicht soo hieren, wie doonen, aundre Städen. Ekj jleew, daut deit nich väl ut. Ekj jleew, daut kjenn wie ons soo naunkjikjen aus wie wellen. Ekj jleew nich, daut eent oajch es ooda daut aundre rajcht. Un wan ekj mie Vestentnis fält, dan lieet mie daut no de Bootschoft. Oba ekj jleew nich, daut daut een groota Unjascheet moakt. Wie kjennen doa soo naunkjikjen aus wie wellen. Veleicht wudd et een groota Troost sennen, wan du soo naunkjikjst, okay, ekj woa dee doa träfen. 'Cause en de Bibel finj wie daut, mau seenen, aus Jesus doa oppem Boajch wia un Moses un Elia kjeemen doa han, soo doa wudd sikj daut soo hieren, aulsoo feelen daut, okay, daut dee wieren doa, aus Moses un Elia, un de Jinja kjanden an, Jesus kjand an, soo doa wudd wie aun kjennen soo denkjen, jo, wie woaren dee doa kjanen. Oba woo emma daut woat sennen, daut woat scheen sennen, daut woat fein sennen, 'cause daut woat kjeene Sind, kjeene Diestanis, nuscht irjent waut sennen, woat bloos krakjt soo aus bie die, bloos aul daut Schlajchte wajchjewoschen, bloos daut Feine en Gott jebläwen, krakjt soo woat et fa aule aundre Menschen uk sennen. Un soo daut woat krakjt nu, woo daut es, daut woat perfekt sennen. Matäus 13, Varsch 43 sajcht: Dan woaren de Jerajchte en äaren Voda sien Kjennichrikj schienen aus de Sonn. Wäa doa Uaren haft to hieren, däm lot hieren. Okay, soo wie woaren doa schienen, soo aus de Sonn. Soo Dach woat daut sennen, un Gott woat noch dacha sennen. En Filippa 3 finj wie soo dit: Hee woat derch siene Krauft, derch dee hee sikj aules unjadon moakt, onsen nuschtjen Kjarpa omendren, soo daut dee sienen veharlichten Kjarpa likjnen woat. Soo, daut es daut scheene Dinkj, daut ons Kjarpa, daut sajcht hia, ons nuschtjen Kjarpa, wan et kaun uk aul sea fein es, no de Ieed äare Standards nu, oba et es dan noch nuschtich, teens waut em Himmel woat sennen. Dan woat hee omendren, daut ons Kjarpa, soo aus wie woaren sennen, daut woat sikj met Jesus likjnen. Un soo, woo emma du die väastalst, daut baste Bilt, waut du die kaust väastalen von Jesus, daut es, wie woaren sennen, no dis Varsch nu, wie woaren am likjnen. Soo aus ons Sitt un soo aus wie ons Doasennen, woat sikj met Jesus likjnen. Un soo, daut es een sea scheenet Dinkj, veleicht daut scheenste Dinkj, daut wie woaren doa sennen, wie woaren Jesus likjnen, wie woaren daut kjennen met am toop sennen. Soo, de Froag dan es, okay, well, jlikj ekj Jesus äwahaupt? Soo, woo väl hast du dise Wäakj aun Jesus jedocht? Jlikjst du am? Freist du die met am toop sennen? Eena säd mol, daut väl Christen, dee wudd daut em Himmel sea schwierich sennen, wiels dee wudden eene Tiet äwa motten met Jesus toop sennen. Hia opp de Ieed wieren see kjeenmol, wullen nuscht von am, lausen kjeenmol de Bibel, see bäden weinich, leeten sikj nuscht nenn, läwden bloos fa sikj selfst un talden sikj äwa fa Christen. Daut wia bloos een Wajch wada von waut väa mol, nich? Om soon kjlien bät onse Jedanken stuksen. Soo, wan du aun denkjst, de latste Wäakj, twee Moonat, Joa, woo sea hast du Jesus jejlikjt? Woo freist du die met am toop sennen? Ooda wurscht du denkjen, okay, well, soo väl weinich, no, soo wudd een, werkjlich een Christ, dee freit sikj, Jesus to seenen, daut jleew ekj soo. Hee woat doa sennen un wie woaren am likjnen, daut wie kjennen met am toop Omgank haben. Un daut woat daut gaunz baste Dinkj sennen von daut aula. Doa woaren jleewje Lied von aule Lenda sennen, von aule Raussen, dunkle Menschen, witte Menschen, waut emma, vom Oosten un Sieden un Wasten un von wua emma dee sent. Wäa emma sikj bekjieet haft en Christus, wan dee daut hia opp dise Ieed uk soon Dinkj aundasch haben, oba wan dee Jesus kjanen, Jesus jlikjen un woarhauftich em Gloowen sent un am nogonen, waut emma, nich, jerat sent, reinjewoschen von sien Bloot, dan deit daut nuscht ut von wua dee kjemt, ooda von woone Kultua ooda Kjlia, waut emma, Rauss dee sent, dee woaren aula toop sennen un daut woat gaunz frädlich sennen un daut woat sea scheen sennen, daut finj wie en Openboarunk Kapitel 7. Un doa woa wie am aula toop aunbäden. Well, de näajende Varsch en Kapitel 7 en Openboarunk sajcht es dit: Aus dit äwa wia, sach ekj en aule Raussen, Volkj, Stamm, Sproaken un Menschen eene Häad, dee kjeena talen kunn, un ver dän Troon bie daut Laum en witte Kjleeda stonen, met Palmasta enne Henj, un dee schrieen met lude Stemm: Onse Radunk kjemt von onsen Gott, dee opp dän Troon sett, un von daut Laum. Onse Radunk kjemt, daut Laum, daut meent Jesus. Soo, hia es eene groote Häad Menschen, dee sent aula witt aunjetrocken, daut meent, see sent von Jesus reinjewoschen. Un en de Bibel finjst von em Himmel, dee haben witte Kjleeda aun, daut meent, daut dee sent von Jesus sien Bloot reinjewoschen. Daut es waut daut bedieden deit. Un see sajcht, onse Radunk kjemt von Gott. Un soo daut es, wua wie ons opp veloten kjennen, wan onse Radunk saul komen von aul dee Dinja, waut wie hia hauden jedonen un aules, waut wie hauden trajchtjemoakt, dan woat kjeena von ons daut moakjen, wiels dee Dinja, waut ekj un du haben orrajcht jedonen, dee kjenn wie kjeenmol gonen trajchtmoaken. Wan wie daut eemol jedonen haben, dan hab wie daut jedonen. Wie kjennen gonen sajen, I'm sorry. Wie kjennen gonen daut Jelt trigjjäwen, ooda waut emma daut es. Ekj weet nich, woo du die veschuldicht hast. Oba daut kjenn wie kjeenmol soo goot sennen, daut wie daut wada kjennen soo moaken, aus wan daut never jeworden wia, wan daut woat doa emma sennen. Un oba Jesus woscht ons onse Sind oba wajch. Daut es waut de Bibel lieet en Johanes Kapitel 3, Varsch 16, sajcht daut, wiels Gott haft de Welt soo sea jejlikjt, daut hee Jesus, sienen eensjen Sän, jeef, daut aul dee, waut aun am jleewen, woaren nich veloren gonen, dee woaren daut eewje Läwen haben. Un daut es waut daut hia meent. Dee haben witte Kjleeda aun un see lowen Gott un sajen, onse Radunk kjemt von Gott. Un see freien sikj soo sea. Un wie kjennen ons vondoag aul doatoo freien, daut Jesus haft dän Pries betolt un onse Sind betolt, daut wie kjennen daut eewje Läwen entjäajenkjikjen met Freid. Un soo woa wie Gott aunbäden. De Bibel rät von, doa woat een Riefa sennen, un een Boom von Läwen, een Riefa von Läwen, een Boom von Läwen. Soo daut meent, daut sent bloos Bilda, daut wie vestonen kjennen, daut doa woat Läwen sennen. Wie, besonda wan wie von de drieeje Jäajent komen, soo aus ekj doo, en Mexiko, soo daut es sea drieech. Un wie freiden ons, wan et noch mol räajent. Soo, wan doa wia een Riefa wia, doa wieren groote Beem. Soo, daut brinjt Läwen. En Israel, wua de Bibel jeschräwen wia, es daut uk sea drieech, välmol soo. Wan doa wia een Riefa wia, doa sent groote jreene Beem, soo daut rät von Läwen. Un soo, daut es een Bilt, waut de Bibel molen deit vom Himmel. Doa woat Läwen sennen, mea aus jenuach fa ons, fa onse Seel, fa ons Kjarpa, soo väl aus wie wellen, doa woat Läwen sennen. Un wie woaren Gott em Aunjesecht kjennen kjikjen. En Openboarunk 22, Varsch 3 sajcht et, ekj woa et läsen, sajcht: "Un doa es kjeen Vebaundet mea, wiels Gott un daut Laum äa Troon woat doa bennen sennen, un siene Deena woaren am deenen. See woaren am en daut Jesecht kjikjen un woaren sienen Nomen aun äare Stierns haben. Un doa woat kjeene Nacht sennen. Un woat doa uk nich aun Laumpen ooda Sonnenlicht fälen, wiels Gott, de Har, es fa an Licht, un see woaren von Eewichkjeit to Eewichkjeit rejieren." Soo, doa rät daut von, väl Lied moaken sikj emma soo schwoa, wan et Moltieekjen, dan woat et noch mol aunjedonen woaren. Well, doa bruck wie ons nich äwa sorjen, wan wie bekjieet sent un em Himmel, wie sellen ons doa aun kjemmren, daut Gott sien Tieekjen en ons es, nich? Soo, wan wie em Himmel sent, sien Tieekjen woat opp ons sennen, hee woat de Sonn sennen, wie woaren am deenen, wie woaren am em Aunjesecht kjikjen, un daut woat sea scheen sennen, doa woat aules frädlich sennen, aules erkjläat sennen, aules vestentlich sennen, aules Schlajchtet wajchjewoschen, bloos aules perfekt un rajcht, un daut woat sea scheen gonen. Wieda sajcht et, daut sajcht, wiels daut Laum medden opp dän Troon woat an weiden un no läwendje Wotakjwalen leiden, un Gott woat an aule Tronen von de Uagen wauschen. Soo, denkj jie, soo, ieescht, opp onse Bulletin sajcht et von Psalm 23, doa rät daut, beschrift daut Jesus es een Hoad. Un soo, wan wie veleicht Farma sent, dan weet wie, woo wie ons aun daut Vee kjemmren, daut et saul fein schaufen, et saul jesunt sennen, et saul fein Malkj jäwen, ooda Fleesch, waut emma. Wie kjemmren ons aun, wie jäwen daut Wota un Fooda, wie brinjen daut no de Weid un trigj, waut emma. Jesus es een Hoad, un hia rät et von, daut es een Bilt fa daut Jesus ons em Himmel sikj woat aun ons kjemmren. Ekj jleew nich, daut wie doa woaren werkjlich Schop sennen, dän Zweck. Daut meent bloos, Jesus woat ons Läwen jäwen. Hee woat ons doahan brinjen, woat ons aules jäwen, waut ons fält, daut wie kjennen mootich un jesunt sennen, aun ons Jeist un uk ons Kjarpa. Soo, de Bibel lot ons aun, wie kjennen Deel haben aun dit. Un daut es derch Jesus. Horcht no dise Varsch, un dan schlut wie. Johanes 14 sajcht et dit: Lot junt nich daut Hoat beonrujen. Jleeft aun Gott un jleeft aun mie, sajcht Jesus. En mien Voda sien Hus sent väl Woninjen. Wan daut nich soo wia, wudd ekj junt daut jesajcht haben. Ekj go aulsoo han, junt de Städ reed to moaken. Un wan ekj han go, de Städ fa junt reed to moaken, woa ekj trigjkomen un junt uk doahan nämen, daut jie doa sent, wua ekj sie. Un jie weeten, wua ekj han go, un jie weeten uk dän Wajch doahan. Thomas, daut wia eent von Jesus siene Jinja, dee säd to am: Har, wie weeten nich, wua du han jeist, un woo kjenn wie dän Wajch weeten? Jesus säd to am: Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie. Jesus es de Wajch nom Himmel, hee es de Woarheit un hee es uk daut Läwen. Soo, woo kjenn wie daut aunnämen? Well, wie han daut, un wan du Jesus aunjenomen hast, dan mott wie doabie bliewen, woa wie doabie bliewen, om to kjikjen. Wan du nich hast, dan go eefach werkjlich bloos aun diene Jedanken no Gott, räd to am, bekjan diene Sinden to am, froag am, aus hee die woat vejäwen. Un dan jleew daut, daut hee die vejäft haft. Daut es, waut de Bibel Gloowen nant. Dank Gott, dankscheen fa miene Sinden vejäwen un fa mie reed moaken fa dän Himmel, daut ekj uk kaun doa sennen. Un du kaust sajen to Jesus: Dankscheen doafäa. Daut es een Wajch von weeten, daut du em Gloowen best un daut dit fa die es. Mucht Gott junt säajnen.